Ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӗҫ ҫулталӑкӗпех лӑпланмасть. Халӗ хресченсем ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем туянаҫҫӗ, вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Паян Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчи специалистсем, районсенчи агрономсемпе ытти специалистсем канашлӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑрлӑх пахалӑхӗ тата ӳсен-тӑран чирӗсем пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫал ҫураки валли республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче 49 пин те икҫӗр ытла тонна тӗш тырӑ вӑрлӑхӗ хатӗрленӗ. Ҫакӑ палӑртнӑ лаптӑксене акма ҫителӗклӗ. Апла пулин те хальлӗхе мӗнпур вӑрлӑхӑн 72 проценчӗ ҫеҫ паха. Акмалли материал кондицие ларманни кӑҫал ытларах ҫӳп-ҫап тата курӑк вӑррисем хутӑшнипе ҫыхӑннӑ. Анчах та уй-хир ӗҫӗсем пуҫланиччен вӑрлӑх пахалӑхне тивӗҫлӗ шая ҫитермеллех. Паянхи куна вӑрлӑх 90% ытла кондицине ларнӑ Елчӗк районӗнче, Тӑвай районӗнче тата Шупашкар районӗнче. Кая юлаканнисем пирӗн Улатӑр районӗнче япӑхрах, Куславкка районӗнче япӑхрах тата Ҫӗрпӳ районӗнче япӑхрах. Кунта палӑртса хӑварас килет, ман ҫак районсенче Улатӑрпа Ҫӗрпӳ районӗнче вӗсен ял хуҫалӑх предприятисем вӑрлӑхне ытти регионтан илсе килсе акаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑрлӑх вӗсен хут ҫине пӑхсассӑн ҫитмест пек туйӑнать, кондицине ларман. Ҫапах та вӑрлӑхне вӗсем унтан кондициллӗ вӑрлӑх илсе килсе акаҫҫӗ, ҫавӑнпа акнӑ ҫӗре кондици пирӗн хӑпарать. Ял хуҫалӑх министерстви палӑртнӑ план тӑрӑх Шупашкар районӗнчи хуҫалӑхсен ҫураки валли 2552 тонна вӑрлӑх хатӗрлемелле. Пирӗн район вара 2546 тонна хатӗрленӗ. Ҫав 2546 тоннинчен эпир пирӗн ял хуҫалӑх центрӗ 2466 тонна яхӑн тӗрӗсленӗ. Ҫав тӗрӗсленӗ вӑрлӑхран 95 проценчӗ кондицине ларать. Канаш районӗнче кӑҫал 31 пин гектар ҫинче тыр-пул туса илмелле. Вӑл шутран 19 пин гектарне тӗш тырӑ йышӑнӗ. Пӗлтӗрхи ҫул эпир 7 пин те ҫӗр гектар ҫинче хӑвартӑмӑр кӗрхи культурӑсем. Ҫавӑнпа тепӗр 13 пин гектар ҫинче пирӗн кӑҫалхи ҫул акас пулать ҫурхи культурӑсем. Вӗсене акмашкӑн пирӗн 3 пин те ҫӗр тонна вӑрлӑх кирлӗ пулать. Паянхи кун тӗлне чӑнах та вӑн чухне ҫав вӑрлӑх канашсенче ҫителӗклӗ пирӗн. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн лабораторине канашсем мӗнпур вӑрлӑхӑн 95 процентне янӑ. Вӗсенчен 85 проценчӗ кондициллӗ. Ыттине уйӑх вӗҫлениччен тасатса пӗтерессе шанаҫҫӗ специалистсем. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хресченсене патшалӑх енчен кӑҫал та пулӑшу ҫителӗклӗ кӳрессине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа ҫуракие хатӗрленсе ӑна вӑхӑтра туса ирттерме нимӗнле йывӑрлӑх та пулмалла мар терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.